Ipiang subhaya pibaro kiparalo kiparajor sasisen syakisau ayom. Hau benai bakadwe bat bakat ar mentaus nem nisaki yaka walkop ar hajar ar po ar kabanlong hakari katar. Hakane ka video ngin ya pej yaki santeliki record jong ka FIFA World Cup kabalase on laban penken haka World Cup ar hajar ar po ar. Kabanongkong kajing yalak kai babon kinong pecai haka World Cup. Kajing yalak kai babon kinong pecai tang haka wei kajing yalak kai haka World Cup kadai haus nem khat kendai spa sanpau ha Maracana Stadium ha Brazil hakaba haka ne kajing yalak kai lasaki hadu silak nyopo lai hajar praspa lai pongut kinong pecai. Kana kajing yalak kai kadai kajing yalak kai final lapedeng ke Brazil persya ke Uruguay. Hakan ka jing yalak kai ka Uruguay kala pelim ya ka Brazil daar la ka wei ka baar sa ka wei pat ka record ka ba bahaban penken ka dei ka jing job lenter haka jing yalak kai World Cup ya kan ka record labat da ka Brazil haba kala job lenter hadu khat wei sen kan kala jia haba kala job nadu ka World Cup ar hajar ar hadu ka World Cup ar hajar hendreu kabalai ka red card bas tetam haka World Cup. Ya ka red card bas tetam haka World Cup. Labat da ujos Batista ka Uruguay. Haba ulayo ya ka red card tang hadin san pon riu sekon baudon hapadeng madan yalakai. Kane kala jia haka jing yalakai ka Uruguay Persia ka Scotland haka World Cup kat kendai spa prapun riu. Kabasau ka hat-trick bas tetam haka World Cup. Ulas lokis ka Hungary ulabat ya ka nika record haden ba ulat hep ya ka hat-trick tang hapo pra minutes. Kani kala jia haka FIFA World Cup kat kendai spa prapu ar haka jing ya lakai ka Hungary Persia ka El Salvador. Kabasan ka gol ka bas tetam haka World Cup. Jaka gol ka bas tetam haka World Cup lathep da unang Turki uba kerteng uhakan syukur. Usyukur ulathep jaka gol haka sipau poin pra sekon haka jing yalakai ka Turki Persia ka South Korea. Paralog na pedang kita ki santeliki record haka World Cup. Kano na pedang kita ki record kabalase on laban penken haka FIFA World Cup ar hajar ar kabanlong haka tar. Penpau ya kijing perkat jompi layung baki comments te tota do begini sembiang haka wei pat ka video ku blay sibun.